koma, það komið desember, ég komin í jöllapeysuna alveg renda upp í háls. Það hefur verið svolítið svona, þetta hefur, þetta er, sem ég ætla að gera í dag, mér er eiginlega bara lífsnauðsjöldið að koma þessu frá mér að því að mér finnst svo skrítið hvað við Íslendingar erum mikil dósamatarþjóð. Aðfangadagur, bara aðfengin öll mættasvæðið, bara hátíð í bæ, ljósið að fara upp aftur, Jesú fættist. Af hverju, og ég, ok, ég skil í gamla daga fyrir tíma globalization og allt þetta og nú erum við komin yfir í pólitík, en fyrir tíman, af hverju erum við ekki að nýta þetta og bara borða almennilega hluti og hætta þessum dósamat. Hvað með óra grænar baunir? Svona í alvöru talað. Hvað með þær? Ég var aldrei skilið það sem ég var bara smá pjatti. Og nú er ég náttúrulega löngu búin að eyðileggja alla samstarfsmöguleika milli mín og óra. En ég ætla að byrja þess að þetta rauðkóli sem ég vil eitthvað ekki dósamatur, þetta er svona glerkrökkumatur. Þið geti gert þetta bara núna í dag. Geimt þetta inn í ískáp og þetta verður bara jafn gott eða ekki betra eftir tverfur. En það sem þarf að vita er rauðkálshaus, nutmeg, negull, stjörnu anis sem er svona mikið jólastemning fyrst mér, sko, blöð sem ég manna ekki hvað heitir, hálfur lítir af eplasafa og hálfur lítir af epla ediki og svo ætla ég að smetla smá giljegur, en það er hérna tilraun. Við sjáum til og eftir svína fita. Ef þau eru með gæs um jólin, þá gerir þið með gæsafittu, bara endilega, sko. Og svo sykur. Herra já, þetta er bara allt og sumt. Fyrsta sem þarf að gera, og næstu í það eina sem þarf að gera. Það er að skera rauðkálssósin. Það er sem ekki ljól í þessu, hérna, í þessu uppskrift. Það er bara svona. Tökum ysta lagið, sem er pínu skítugt. Sjáðu hvað það er yndíslega fallegt þegar maður hérna bara færi eitthvað svona fest og skemmtu þetta. Herðu, þá bara er þetta tilbúið og það eina sem þarf að gerast er að ég ætla að gera í svona stórum potti, ætla ég að gera þetta í allavega þremur pörtum. Ekki setja of mikið, því að ef það verður of mikið þá verður of þungt fyrir hitan og ná að halda þessu heitu og við þurfum þetta bara rétt svona að steikja þetta. Hérðu, meðan hvað er í gangi og getur þið tjekka á Instagraminu mínu sem er hérna. Venjulega er ég miklu meira áramátabarn, en ég held ég svo erum jólabarn. Kemum kannski með árum. Æjá, ef þið vil ekki fokka upp í jólabarnum ykkar, þá mæli ég með áramátunum sem svona stað og tíma til þess að fokka upp í hlutunum. Þannig að það er nýtt ár, það er að gera að pröfa eitthvað nýtt. Þannig að ef það verður ógeðslega góð matur áramátunum sem voru að pröfa eitthvað nýtt, þá máttu eiga gott ár í vandum. Ef klúðrast allt saman og verður allt ógislegt sem ég efast þá hérna er líka gott ár í vandum út af því að þá máttu bara elda betur þar sem eftir er ársins. Logík. Svona. Það er búin að steikja þetta, þá bara hendum við öllu kálunum aftur í. Út í þetta fyrir núna epla edik. Klikki alveg þetta allt. En svona næstu í hálfu lítir. Hérna er ég með svona klátt í eplasafa. Ekki alveg allt af því ég ætla að fá mér smá súpa. Hörðu, þetta er tilraun. Bara svo viti, ég hef aldrei gert þetta áður. En hérna
Það er móðlega að setja þetta fast á núna. Nei, hann er upp. Þannig stendur Giljagur er rauðleitur, þurrhumlaður og kemur til manna fyrir jólin. Með þrjár tegundir af geri í pokahorninu. Sett svona hálfan, ég ætla ekki að hálfan fyrir mig. Það er að setja stjörnu annesinn, þrjá súleis. Það er að setja kannski svona ein, tvö, þrjú. Það setjum fjögur larviðarlauf og einn, tvo, þrjá, fjóra, fimm, sex, sjö af hérna negli. Þetta er hérna kanill. Setjum tvo svoleiðis. Ég er svo mikil jólaskapi maður. Tvo svoleiðis. Nutmeg eða nú mun ég aldrei hvað það heitir. Nutmeg. Það svo mikil jól í nutmeginu. Blöndum þessu hérna allir saman við. Náum upp suðinni. Og þegar suðinni komin upp þá lækkum við hittan alveg bara niður í bara þannig að þetta malli bara aðeins og látum malla í cirka 1,5 tíma. Rauðkól året var 1967 og det år var rauðkól den mest spiste kóltype í Danmark. Rauðkól, navnet blevet synonym med både det friske kålhoved og selve retten. Den danske klassiker i sødsrøget format. For hvor langt går den susøde rødkål indtil tilbage? Og er den en del af national vækkelse i 1800-tallet? Kigger vi nærmere på den ældre kogebog fra slutningen af 1700-tallet og frem så er en sursød rødkål ikke ukendt i Carl Møllers Den Danske Husmøde fra 1793 beskrives en rød surkål. Jaha, dette er en Asmus, vinde min, at skrive hérna i bókinni Kål, som det er at tjekke á. Þetta er hérna, þetta er alveg geggjuð bók. Þetta er fyrir ykkur sem kannski ekki, að því hún er ekki til á ensku, nýja og íslensku, en þetta er hérna uppskriftur frá Peter Noah Christensen og hann er sögumæður, hann er history, hann Asmus Gamdrú Pettersen Jensen, stórvinni minn, og hérna fyrir mataráhugamanninn sem kann dönsku þá er þetta hrikalega falleg bók. 1,5 tími liðin og þetta lítur út nákvæmlega svona. Nákvæmlega svona. Þannig að það. Þeir eru orðið bara dökkt og sexy. Nú ætla ég að hækka aðeins hitann. Nú fyrir það svona að bulla smá svona aðeins öflugar í þessu. Og 10 mínútur, eitthvað svo leiðis. Læti ég þetta að bulla svona. Nú er bara ekkert nema bara að býja í aðra 10 mínútur. Þá er þetta bara tilbúið. Þessi smakka fyrst. Því að sko núna er eiginlega tíminn til þess að smakka þetta aðeins til. Var ekki erfitt. Þetta er fyrsta skipti sem ég gerir svona og þetta er bara alveg meira en lagi og pröfið ykkur áfram endilega bara gerið þið mistök þrælánað með þetta. Takk fyrir að horfa gleðileg jól gangi hægt gleðina dyr og allt þetta og njótið jólana og bara læka deil og séra og verið góðum kort hana, bara eitthvað svona. Hörðu, bara takk fyrir að horfa, lækka þú að séra, góðum kort hana, gleðileg jól!